ase. Aji laga tu resolution dangor eku nai. Kintu hoile bi ama khan ENPO manu dangoria, chutu manu sob etu ekta pot te ahibo lage. Eneka kuri kena mon etu keneka kuri milai kena jabo. Etu laga etu coordination meeting thakise. Successfully we have ended. Hoi. Sir, etu ekta manu curiosity ase, upcoming MP election participate koribo ne nokoribo, na etu laga kotha aru lamba jai dibo, final decision tu public ketia janibole pabo? Nai, etu hoile tu koa nishina, etu ama resolution tu hoile tu etia tak alive ase, hoi, etia tak jinda ase. Hoi. Etu tu hoile etia immediately withdraw kuribo na kuribo kobo nore. Hoi. Kile mane ama khan etu tu public resolution ase. Hoi. Etu tu hoile etia enekai thakibo. Hoi. Sir, ENLU khan para bi apni khan laga demand opor te takhan bi ki kotha koise, takhan bi priority keneka dise? Yes, takhan bi etu understand kurise, ama khan laga differences thakise, kintu hoile bi takhan bi understand kurise, etia tu ama khan eki logote pursue kuribo, eneka kotha milai kurise. Hoi. Thank you, sir. Thank you. Etu upor te ama khan upor howa kote, takhan bi full support ama khan ke dibole, etu kotha milai dise. Aru sir, ENLU khan Delhi ja agate public logote eku kotha nokoi kene, public opinion noloi kene Delhi jaise. Delhi para takhan ki khobor anise FNT upor te? Etu tu hoile tu koa nishina, takhan bi government ekta ase, hoi, aru organization ekta ase. Hoi. Kintu bi takhan laga ENPO laga nimite etu chinta kura laga karne takhan bi etu confirm kuribo chaise. Hoi. To takhan bi kisman paper anise, kisman tu huni luise, home para, embassy para, and we have clarified, hoi, aru etu bhal kuri discussion kura loa hoise. Hoi. Sir, etia finally election upor te last ki kobo apni? Election laga participate upor te etu bishi curiosity ase. Dekho, etu tu hoile tu public laga decision ase, etu tu hoile tu ama khan etu kun kun hoile bi etia para etu na kuribi kobo na pare. Hoi. Public decision tu declare hoi jaise, hoi, so we'll go by that. Hoi, etia bi etu demand tu thakibo. Etu demand tu thaki ase. Thank you.